kwabweratu uthenga wachisoni makosana kunena zona kuti m'bale okoma Cole William thupi lake lapezeka kumande kuti atamwalira posatiratu ngozi imene inachitika dzulo pa Lake Chilwa after ndekuti bwato la kuntchito limene anakwera litatembenuzika dzulo pa 18 Meyi chaka chimene cha 2026 nabe mwina kumafuna kuziwa kuti chinachitika chenicheni ndi chani ayendethu makosana nkhani zake zosakha bwino zomvetsa chisoni m'baletu ameneyi okoma Cole William takhala naye limodzi ku bangwe uku chakuna miyango titha kunena zona titakulira ndithu limodzi kumeneko mu mzinda wa Blantyre after kupeza mwayi wa ntchito anasonthatu kupita ku Zomba kumene amagwira ntchito pa Zomba Ndecho kumeneko amagwira ntchito ngati HSA monga ambiri timadziwa bwino kuti ku Lake Chilwa chakufupi ndi kumapiri kuja kuseri kwa mapiri amene aja ndekuti kuli chipatala chimenechi dzina lake amachitchula kuti Chisi leno kuti munthu mukafike ku chipatala chimenechi imene akugwiritsa ntchito boti libenso mizina iliyonse imene mungagwiritse ntchito patulato kudusa pa nyanja ya Lake Chilwa kukafika no kumeneko leno chimene chinachitika nchona kuti malemu okoma Cole William anatengana ndi anzake ma HSA lendono omapita kugwira ntchito kumeneko chipatala cha Chisi ndipo tengati ma HSA ntchito yawo ndoti kunali kukapereka katemera kumeneko ndi zina zotero nawo chimene chimachitika nchona kuti a Decho ya Zomba anagulatu boti imene amagwiritsa ntchito popita kugwira ntchito kumeneko ndeno dzulolo mwachizolowezi anapitanso kumeneko akweratu boti imeneyo yomweno oyendesa wake ndekuti ndi Gift Makochera ndi atanyamuka ali mkati mwa ulendo panyanja pamenepo kunapezeka zonati kunayamba chimphepo chambiri kuphatikiza paneponso ndekuti kunayambanso kugwa mvula zijano zonati kuti zinapangisa zonati kuti amene amayendesa boti imeneyi a Gift akanikeno kupanga control ndekuti mix mphepo chani zinapangisa zonati kuti boti imeneyo itembenuzike ndi after kutembenuzika ndekuti anthu onse anapeza kuti agwera m'madzi menemo mu nyanja menemo ndi timadziwa kale kuti mu nyanja ndiyeso pakati pa nyanja ndi ngati munthu ulibe masikio oti utha kusambira zinavuta ndi after anthu ataona zimenezi anayambiratu foni a polisi apamadzi mweno anathamangira kumeneko ndi bwato lawo kuyambano kukapanga rescue anthu amenewa leno chimene chinachitika nchona kuti anthu 9 anapanga rescue ponde kuti in total anthu amene akwera boti imenewo analipo anthu 10 anthu 9 wo ndekuti anali ogwira ntchito za moyo pameneno a Gift wo ndekuti anali opaleta so ndekuti mwa anthu 9 amenewo anthu 8 ndi amene amagwira ntchito za moyo pameneno opaletayo nayenso ndekuti anapulumutsidwa kono m'bale ameneyi okoma Cole William anapeza zoti wamiratu pamenepo ndekuti oyesa kuzapanga rescue anayesa kuthamangathamanga kuti mwina atha kumupulumutsa komano zinapeza zoti zakanika ndekuti sanapezeke anthu enawa ndekuti anathamangira nawo ku chipatala cha ku Decho kumene anakalandira thandizo la zamoyo kumeneko napanga treat ndithu zinatheka anabwereranso makolo zinali bwinobwino pano m'bale ameneyi ndekuti anasowa zimene zinapangisa zona kuti lero pa 19 Meyi chaka chimene cha 2026 ndekuti no searching operation ija inapitirirabe kumeneno kumapiri wake zidapezeka zona kuti thupi lake linapezeka pamene anatembenuzikira bwato limenelo after ndekuti alipeza nalinyamula ulendo nawo ku chipatala cha kumeneko ku Zomba kumeneno anakalika ku mochale lino mwina akudikira kukhale madongosolo ena ndi ena ndekuti azipita nawo kumuzi kwawo kuti malemu okoma Cole William amachokeratu Thunga kumuzi kwawo ndekuti unali kwa Thunga koma ndekuti la Tcholo andi pamene tiona zoti watisiya omwaliratu ali ndi zaka 39 zosakhala bwino munthu wanyamuka bwinobwino kusazikana ndekuti no okondedwa komanso achibale ndi ena ndi kupita ku ntchito then kumakabwera ripoti ngati mmene kuti munthu uja ndekuti watisiya zosakhala bwino tipepese kwambiri family yakwawo achibale ena onse komanso anthu onse ameneno anali ma direct relation a m'bale ameneyi tikuti pepani kwambiri pamene pasi zinakhale bwino tikuzindikira kuti nthawi imeneyi ndi nthawi yowawisa kwambiri ndekuti no nkhani imeneyi yokhuzana ndi imfa yotero zimavuta kwambiri kuti tilandire potengera kuti munthu tinalawirana naye bwinobwino china chonse chinali bwinobwino at least munthu tikamuona zoti pena pake amadandaula kuti nthupi sakupeza bwino kamwina tinamutengera ku chipatala chani zimakhala njira zina anthu timakhalabe ndi maganizo kunena zoti ayi ndithu tinazonda matenda mano akapita mwa njira yotere zimakhala zinthu zowawa kwambiri zoswatu mtima andi peni yake imakhala choti yovuta kwambiri kuipanga beya komabe tingosiyatu m'manja mwa Mulungu kuti no ndi amene akutonthozeni pepese kwambiri mamemba akuna miyangoku ayina widzi ayina masa khupira kuti mamemba kumeko muthamange mukatemirire ku maliro a m'bale ameneyi asangopita ngati analibe ma friends kuna miyangoku ifeyo chabe kuti tili kutali ndi sitingathe kuonesa ukapezeka nawo pamwambo umenewu koma katimirireni pepese kuntchito kumene magwira kumene ku Zomba Decho zinakhale bwino kuluza
kuuzatu kuligi pamene penipeni tingoti mzimu wa malemu okoma Cole William oseto mumtendere. Taonatu munthu akupita mwachidule motere akamati sacrifice ndiye imeneyi okomatu wapita ngati no sacrifice pa ulendo umenewo alesi amachita kuzwiratu kuti ndi wa riski komano chifukwa cha sacrifice imene Cole anali nayo ndimene yapangisa zona kuti itenge moyo wawo zija zonena kuti anthu amatenga mavawo after ndi kuti anyamula makendro m'manja lumbiratu kunena zona kuti azatumikira anthu komano amapezeka zona kuti after mavawo amene akuyamba ntchito akapita noko chipatala ndiye kukhala anthu amwano kwambiri zoti ka patient akudandaula chani alibe nazo ntchito wangokhala busy pa foni pato muzipatala muto muli manesi amwano osati masewera upite pakawale upite ku bottom ndiye kuti usanakhale pansi akulembera kale sonamalizetu kuyankhula za matenda amene akudwala ndiye kuti akulembera kale akuti mupite ku pharmacy zija zona kuti zosakhala bwino zija onena kuti kodi inu munalumbiradi inu ndiye makamaka azimayi akapita kuleba mwana okhawo amene wachitidwa kumeneko chita kutukwanidwa ndi kutululanidwa kumene koma chonsecho akuti analumbira kuti azakhala akutumikira anthu zosakhala bwino mati tamazipereka nino ngati mmene waziperekera mbale amene okoma Cole William ndiye kumazifunsana kuti kodi ino magayi amene ali kubomawo angakhaleno ndi chiganizo chonena kuti atamangako chipatala cholongosoka kumeneko kuchisiko ndi cholinga choti pasakhalenso anthu kumayenda kuti akagwire ntchito kumeneko kukhale ndithu permanent staff kumeneko itakhala zono ti zayenda motero kuti amanga ma structures abwino kumeneko nyumba za ogwira ntchito ku chipatala kandi kuti timu imene ya za umoyo ma facilities zonse awayikira bwinobwino zimene zitha kuthandiza kuti no ngozi ngati zimenezi imfa zobwerato ngati imene yakhalira imfa ya malemu okoma Cole William zitha kupeweka ndithudi chifukwa izi ndiye sizoona imfa ngati zimenezi ndi zopeweka ndithudi chitakhala zona kuti chipatala chamangidwa kumeneko china chonse chiliko chokwanira bwinobwino anthu akuchokera komweko kumapitatu kukagwira ntchito osati azikhala akuyenda pabwato kupita kubwera zinthu zimene zosisa bwino olo anthu akamapita kuti akasiye mankhwala kumeneko amapanga struggle kwambiri kuti no amadalira bodi limeneli zomweno zosatira zake ndi ngati zimene zila china chake chachitika ndeti no zosatira zake ndi ngati zimene anthu amapeza zoti akuluza miyoyo makosana tikasata bwinobwino masiku angapo apitawo magayi amwalaye amazanena zona kuti akutolerato ndalama zoposera 2 billion pa tsiku ndalamato zambiri kobasi zona kuti patakhala ndithu proper management atha kuonesa ukamanga chipatala kumeneko komano you find kuti ndalama ngati zimenezo magayi ake ndi kuti amachita kunola mano kubomako pato kubomako kuliso mbava kumeneko sionse amene ali straight kubomako kuli mbava zambirimbiriso kumeneko zimangokhala zikumwetulira ndalama ngati zimene zikamabwera ndalama ngati zimenezo zimene anthu timakhala tikutulidwa misonkho cholinga chake chimakhala chona kuti azimangira zipatala ngati zimenezo kugula mankhwala kandi kuti zaulimizi chani zonse zofunika ndithu pa umoyo wa amalawi kuti uziyenda bwino koma ena amapeza kuti akucholera nthumba misonkho imeneyo eno wake ndiye kuti kumavutika zinthu zosakhala bwino zinthu zosayenda ndipo pajanso kuli CDF arrest CDF imeneyo ngati nkotheka pungu wakumeneko komanso akuluakulu aku Zomba District Council adakhalira napase bwinobwino ndi kupanga chiganizo cholongosoka bwinobwino arrest kumangako nyumba za mastafu amwene akosera chipatalacho pano nyumba za mastafu kuti anthu asamakhale akuyenda manjira yotere kuti akagwira ntchito kupita kubwera atamanga kuti mastafu amenewo akhale kumeneko permanent ndikuwayikira ma facilities abwino zimenezo zitha kuthandiza kuti ngozi ngati zimezi zikhale zoti zapeweka fo izizi ndi zowawa kwambiri ndifa ngati zitse zimakhala zowawa kwambiri zinthu zoziwikiratu kuti nakhala zona kuti pana njira zabwino zoti zinayikidwa m'mbuyomo ndi kuti imfa ngati zimezi zikupewedwa komano chifukwa chakulekerera chipatala chimenechi sichalero ndi chakalekale kwambiri nakhala zoti maganizo ngati amenewo anali nawo akuluakulu atsogoleri bwezi ndiye kuti kuli mastafu okhazikika kumeneko kudzafika siku la lero ayi ndithu zosayenda zosakhala bwino kutheka makosana amwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamaite onkhula zonena kuti thupi la malemu m'bale okoma Cole William yemweto amagwira ntchito ngati HSA ku Zomba Decho lapezeka after ndi kuti bwato limene anakwera lendoto wopita kugwira ntchito ku Chisi Health Center litachita ngozi and then nkutembenuka kuti maganizo amenewo alipo itha kufotokoza comment section komano tikamapereka tisayiwelenso kulemekeza maganizo anzathu.